Komunidade xineza prontu fó votu husi eleisaun prezidensiál tinan 2022. Prezidente Asosiasaun Komersiál Komunidade Xineza Timor-Oan, Kathleen Gonçalves, deklara ida-ne'e ba Televizaun Timor Post iha Dili, tersa-feira, loron 1, fulan Fevereiru, tinan 2022, iha ambiente selebrasaun loron Imlek, tinan 2022. Kathleen Gonçalves hateten, eleisaun prezidensiál desizivu tebes, tanba atu hili timoroan feto ka mane lidera Estadu ba futuru Timor-Leste di'ak liu. Ami kontribuisaun maka hakarak primeiru votus tuir ami-nia konsensu. Hakarak liu maka votus ba, fó ami-nia votus ba prezidente ida ba ema hotu-hotu. Prezidente ida hatene rezolve, hakarak iha boa vontade rezolve problema setór privadu nian. Prezidente ida bele lori ita-nia nasaun ba mundu tomak, lori ita-nia nasaun ba hamorin ita-nia naran iha mundu. I kontribuisaun ami ko'alia ba ami-nia maluk membru sira hotu para hakmatek, espera katak ita hotu festeja, selebra selebrasaun ida-ne'e ne'e ho pás, ho unidade. Kathleen mós apresia feto timoroan sira ne'ebé iha matenek, korajen no konsiénsia hakarak kandidata an ba Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027. Durante ne'e, Asosiasaun Komunidade Xineza iha Timor-Leste kontribui ba dezenvolvimentu nasionál, inklui ajuda hakmaan inan-faluk sira no vítima dezastre naturais sira. Reportajen Imelda Fátima, Juliana Ranahi, Venícia Martins, Televizaun Timor Post.